Nir malä kɛ nhiam kɛ nath in kɔn tin bi ben gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn lɛr bi kɔn liŋɛni, ɛ lɛr rɛy wec kä Sudan, gua̱a̱th mi ci nhial mi di̱t cɛ dɛm thi̱n, cɛ ni ti cuɔp kɛ dhieec cɛ kɛ näk. Kɛn kɔn wä rɛy ruac ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV, dɔ̱ŋ jɛn cäŋ nhiam kä ji̱. Kɔ bi jek, dee jɛ jɔk ɛn ɣöö ji̱n nyuak ni tin kɔ̱kiɛn, kiɛ ku subscribe. Kɔ mi wi̱i̱ subscribe, lɛr in kɔn ba nööŋ kä thok nɛy ti nath bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Ɛn mɛn banɛ liŋ kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ce̱tkɛ mɛn cia liŋ ni wän ɛn ɣöö rɛy wec kä Sudan, ca nɛy dhieec, ca kɛ näk thi̱n, kä mɛn näkɛ ɛ nhial mi di̱i̱t mi ci dɛm, ce̱tkɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ca lɛr ɛmɔ ca lat kä jɛ. Ɛ nhial ɛmɔ mi ci dɛm, mɔ ci dɛm rɛy wec kä Sudan. Ɛ nhial mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, kä nhial ɛmɔ cɛ wä ni ko̱ bɛ naath bɛ kä lɔk. Ɛ ruac ɛmɛ gua̱a̱th ɛmɛ, ruac ɛn ca lat, ɛ ji̱ yi wɛn, ci kɛn ɛ lat ɛn ɣöö nɛy ti cop kɛ dhieec, cikɛ li̱w ɛn rɛy nhial di̱i̱t ɛn ci dɛm. Ɛn nhial ɛmɔ dɛm rɛy wec kä Sudan, kɛnɛ cuec Sudan, ala cam Sudan, kɛnɛ cuec Sudan. Ɛnɔ, East Sudan kɛnɛ West Sudan. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ mi ci nhial mi ci dɛm ɔ, cu nyɔc mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ cu ben. Ɛn nyɔc ɛmɔ, ɛ jɛn nyɔc ɛ dan ɛ näk nɛy dhieec. Ɛnɔ. Ɛn rɛy nyuac ɛmɔ ci ji̱ UN lat nɛnɛ, ala ji̱ United Nation, nɛy ti kɔn ti la luaak tin te rɛy wec kä Sudan. Ci kɛn lat ɛn ɣöö nɛy ti cuɔp kɛ 700 ti, kɛ nɛy tin kɔn tin cɛ yar, tin cɛ nyɔc, dhɔrkiɛn yar, kɛ nɛy tin kɔn tin ca joc ɛ nyɔc rɛy wec kä Sudan, gua̱a̱th in ti kɛ thi̱n. Ca kɛ joc ɛ nyɔc, ca dhɔrkiɛn ca kɛ däk, cu kɛn cu puɔt. La puɔt ci puɔt kɛ kɛ thilɛ gua̱a̱th mɔ kɛ thi̱n. Ɛnɛ, ɛn rɛy Darfur ɛn wi̱ni. Rɛy kɛmɛ ti buɔth mi di̱i̱t thi̱n ɛn kɛmɛ dan ti kä Darfur. Min mëë ci na ro̱diɛn, mëë ci na puɔt thi̱n ni kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan ëë ci ko̱r mëë cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Ko̱r ëëdan ëë ci tuɔɔk kɛ jɛn ruɔ̱n 2023 kä pay ŋuan. Ɛn kɛmɛ mɔ ti rɛydɛ kɛ nɛy ti cuɔp kɛ ki̱ni ti ku da̱ŋ dhieec kɛ nɛy ti kɔn tin ti rɛydɛ. Kɛn buɔth cɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kɛ lat dan ci kɛn lat kɛ jɛ rɛy wec kä Darfur kiɛ rɛy dhuaar kä Darfur. Kɛn i̱ diaal a ti, kɛn i̱ diaal i̱ kɔn tëë ci wä kä kɛm kɛ gua̱a̱th ëëdan mi ci ko̱r mi cɛ tuɔɔk. Mɛn tuɔɔk ɛn tämɛ jɛn kui̱ nhial ɛn di̱i̱t ɛn ci ben rɛy wec kä Sudan kiɛ nyɔc ɛn dan ɛn ci nɛy dhieec cɛ kɛ näk kä cɛ nɛy ti cuɔp 700 cɛ kɛ joc dhɔrikiɛn rɛy wec kä Sudan. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV dee jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuak nath in kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal, bye bye.